Abasebenzi abangaphaya kwamakhulu amahlanu abagxothwa ngumzimveliso wezithuthi Mercedes-Benz ngonyaka ka-1990 bafuna imali yabo yomhlala-phansi kule nkampani bathi ngethuba begxothwa banikwa amakhulu amahlanu kuphela. Namhlanje le nkampani yakwa-Mercedes-Benz iye yagoba uphondo yavuma ukuthetha nabasebenzi bephelekwa ngamagqwetha kwakunye namanye amatshantliziyo. Apha estudio sihleli noLeonard Ncumbese nongusihlalo wombutho ongenzi nzuzo i-National Community Dialogue noyinxalenye yabantu abancedisa ukubamba ezingxoxo phakathi kwabasebenzi noMercedes. Mr. Ncumbese, masikwamkele kwindaba zethu. Khakusicacisele banzi unabe ngebali labasebenzi abagxothwayo nguMercedes-Benz. Masibulisa kwemsasazina kubabukeli kwindawo bakuzo. Abasebenzi babesebenza pha kwi-90s kwa-Mercedes-Benz. Kuvakala ke into bangaphezulu ko-500 baye bagxothwa emsebenzini. And then xa kufuneke befumana imali zabo umuntu ngamnye wanikwe 500 rands. Ukhona kutata bekhona namhlanje meetingini uthi yena wanikwe 560 abanye ze500 rands. Emveni koko wathi cwaka uMercedes-Benz ukubanika imali zabo. So sithindwa ke ngokuthina siyi-National Community Dialogues into yokuba make singenelele kudala kunkqonkqozwa kuMercedes-Benz akade asabele akade ezezingxoxweni uba aba bantu ziphi imali zabo bazifumana nini. Nanso nje into esiphezu kwayo nesifuna uyibona isenzeka abantu bafumana imali zabo. Sivile namhlanje ba ekugqibeleni zide zahlala ingxoxo zihambe njani? Ingxoxo ziye zahlala sahlala ne-senior management yakwa-Mercedes-Benz emveni kokusokola okukhulu kudala sibakhangela but ke namhlanje siye sahlala nabo ziyathembisa kakhulu into yokuba ngomvulo njengoba namhlanje kungolwesine sawuthi sifumane imbalelwano esuka kwi-senior management ka-Mercedes esiqalela nge-way forward kusuka ngomvulo ukubheka phambili uba kuzawuthini na. So silindeke ngamehlo abomvu nabasebenzi abo ukuva uba ithini le mbalelwano bazoyibhala ngoba thina ngaphezu kwento yonke sinomdla wayo bazifumana nini imali zabo. Ingakuthi kungafika uDisemba kusithiwa imali zabo bazifumene bonke ngoba abaninzi sele basweleka. Abanye sekusheka inkosikazi nabantwana uyawubala ku-1990 kuzotsho ngoku mingaphi iminyaka abantu belinde imali zabo. So iye yasinikeza ke nathi ngokuba sithe sabizwa uba make singenelele into ethi aba bantu kudala besokola ngoba nathi khange zivele sifike sivulele umnyango kwangoko. Siye senza imigushuzo ukuze uMercedes asivulele uba masihlale naye endinomdla uba angathini na xa iphendula kwabendaba abanjengani uba yintoni libisenza angafuni ukuhlala phansi ukuze kusatyelwe kuthethwe lento because into ebalulekileyo yethi uba imali yabhatalwa kuMercedes wayibhatala kubani eyibhatala nini ebhatala malini kutheni ngayi kubanikazi babo kubanikazi bemali. Nanso nje into esiyifunayo sinamdla wento eninzi nepolitics sifuna imali yabantu iye ebantwini bayo. So ngokolwazi lwenu nina xa nijongile naxa nisiva mhlambi ingaba pha kwimivuzo yabo yayitsalwa le mali yomhlala phansi? Xa usebenza uyatsalelwa imali zininzi izinto ezitsalwayo and ekugqibeleni xa kuthiwa ugxothiwe ngokwemsebenzini ufanele uba unikezwe amalungelo wakho. Soze ungabi nawo amalungelo andilazi ilungelo le-500 kumntu osebenze iminyaka. uMercedes is kind of a joke. I must say as big as it is ikampani enkulu eyaziwa worldwide into yoba yenze le nto iyenzileyo and ke siya-understand uba mhlawumbi abakhona ngoku babengekho ngelaa xesha kwi-management but they must trace it down ukuba kwenzeka ntoni isisombululo sithini and asisifune esinye ngaphandle oba abantu banikwe imali yabo bakwazi ukuphila neentsapho zabo because basebenze iminyaka besebenzela uMercedes-Benz. Mr. Ncumbese, sinqonelela impumelelo ke xa nizawuphinda futhi nidibane ngomvulo. Siyabulela, Nkosi kakhulu. Siyabulela, sidibane ngomvulo basithumela imbalelwano. All right. Nkosi kakhulu. Nkosi.